Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer taef-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngar bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaer taef-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanq paq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma, zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni, ngar bi yuflar-eu ngaq-anr Nymq mr yagaq dzeur yaf-eu cardawq narhaq muiq mir-a lor. Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq deuq-aq, narhaq muiqdui dui-eu cardawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq heudeuq-anr yagaq ngae, nuima lafkhoer nuisar zalar mir-a. Laqkhaq caerlar mir-a. Teumirnae, nymq mr Miqyaer dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Nymq mr yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, shir-awr ghofdaef lar-euq Yeqsur nuisar bifnya mae laer maeqnaeq ma de. Aerkhawf, nymq mr guiqlanq dawqkawq-anr maqjaw minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Miqyaer aqdui-anr muiqnaeq laf-eu jeq mae. Nawq-euq gharduq dzawgeuf duq anr mir-a lor. Yawmuiq-aer narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, dzawgeuf duq anr mae. Aerkhawf, maqnar hageuf mawf-eu naqbawr naqpaf tur-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, gardanr maqtsoeq-a. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, uqcif kharjav-eu manqjar maqngeur, naqbawr khartsof-eu dawqtawvluf tsawrhaq maqngeur-a laer daq-eu mae. Tsawrhaqzaq naqbawr tsof khawf, maqnar hageuf nya-eu tsawrhaq, naqbawr maqtsof-eu tsawrhaq lof-aer dur-eu nga. Teumirnae, Miqyaer aer-eu, naqbawr khartsof-eu tsawrhaq, ngar maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq-anr narhaq-awq laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, narhaq nya ngae narhaq-awq. Maqdan laer taq-aer, dzawgeuf-eu aryamq tsaq ngae dzawgeuf-awq. Dzawgeuf-eu aryamq dzeur-ir nar, pyurshuir bif khawf maqya. Pyur nae aryamq tsaq-eu jeq maqyeur nya-a. Pyurshuir nae aryamq tsaq-eu jeq yeur nya ma-iq, tsawrmawq tiq ghaq yaqguq aryamq yeur-awr nae tsawrganr jawr hawsher. Teumirnae, dzawgeuf-eu aryamq tsaq-eu jeq taqbi dzeur-ir laer saqtif bif-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq-anr pov nya ngae pov-awq. Nymq-mr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq hawr-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr mirtsaq khoertav doeni mq-anr tuvni Miqyaer bifkeuv taq-euq mae. Tsawrhaq yawhaiq deuq maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq deuq, yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr jeq-anr mawf-awr ghofdmr dzaelarni tsaq-eu aryamq Miqyaer biftaq-euq mae. Aryamq heulof-aer muiq-eu aryamq yawqjawr navluf yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer aryamq tsaqtsaq ni biftaq-eu birtaq-euq mae. Tiqnan keuvlar ngae, shaq-eu yanq-eu maef-eu shuf-eu yawdui jeq khawf keuvle taef-a. Miqyaer dawqkawq-anr maqpar narhaq nya-eu aryamq khawf keuvle-awr, luq-ir shaer-ir-eu aryamq khawf keuvle taef-a. Teungae maqjan-eu deuq ghawqshaq shaq-aer yaghae-awr, noeqpov noeqpar-eu aryamq maqjav-a. Teumirnae, aryamq tsaq ngae muiq-eu aryamq-anr Miqyaer yaqgeuf-awr, Miqyaer-anr janlar-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq nuisar bifnya mae laer dzawgeuf ma. Yorhaq yawhuiq 20 yawnyir 19 hawr-eu 26 lafkhoer aer-eu, tiqjaw lafkhoer ardanq bae-eu nan, khoernan-anr uqcif paw, Yeqsur-euq zaqlanr deuq Yurdav tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, nymr tiq nymr-anr tiqgar taef-aer uiqler-awr, tiq ghaq-iq maqurlar nyani, larghov piqtaeq taq-awr, larghov kaf yawmuiq-aer kaf taeq-awr jawr-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur larghov maqpan ni urler-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi yawfler-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur laer aernaeq-eu mae. Yeqsur larghov maqpan ni aqjox-aer urler-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi-anr yawfler nya-euq nga. Aqyawf-aq, Miqyaer mirnae larghov piqtaeq-eu khawr-eu pan-euq tiqkawv mae. Teulof-aer maqurlar nya lawnmr-aq, aqdui-euq nuima-anr aqyawf maqjawr urlar nya-a. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae aqdui aqyawf-anr shar nar, aqdui-euq nuima-anr aqyawf jawr urlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur zaqlanr deuq larghov kaf kaf taeq taq-awr, Yurdav tsawrhaq-anr guvguv-aer jawrgar larghov maqpan ni urler nya-euq-aq, yawsanr mirnae taef maqngeur-a. Aqyawf Miqyaer mirnae mae. Miqyaer mirnae shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, zaqlanr deuq jawrgar lar-eu mae. Yawsanr taef lawnmr-aq, dawq maqngaeq cawq nya-a. Aqlaf khawf maqtoeqciv nya-eu beutawr, Yeqsur aqyawfmaf jawrgar urler-awr aer-eu, Nawmaf ngaq-anr toeqhaw sawv haw lar-awq laer aernaeq-awr, zaqlanr deuq Yeqsur-anr toeqhaw sawv haw-euq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aqlaf-anr smrsaeq taf-eu marbyawf hawr-eu, byaqgha-anr ganqnae cawv-eu marbyawf-anr bihaw-awr bishawr haw-eu mae. Teungae Yeqsur-euq zaqlanr deuq Yeqsur-anr yamawr-eu mirnae, laqkhaq caer duidui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, iqbax-anr ghaqler-awr, khaqyae-eu naef Saqdaq-anr ghaqler-awr ghofdaef lar-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, khaqyae-eu naef Saqdaq-anr, khaqyae-eu yawsanr deuq-anr maqguv-a. Aqdui khawf ghaqler nya mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr tiqpov paraer naeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr khaerghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae ma laer aernaeq-awr, aqyawfmaf-euq khoertav saf bawnaeq-awr aernaeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awq. Nawmaf nae iqbax pyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq taef-a. Nawmaf nae iqbax maqpyaeqnaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer iqbax maqpyaeqnaeq-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq jawrgar oe ngae, Tormav laer kur-eu ghaq maqjawr-a. Tormav laer aer-eu dawqtsuif-aq, yaqjmr daefle-eu laer aer-eu mae. Tormav ghoflar ngae, zaqlanr deuq aqyawf-anr, Ngamaf aqdui-euq Sanqpaq-anr mawr-eu ma. Aqyawf ghofdaef lar ghaq-awr heugar oe mae laer aernaeq ngae, Tormav maqjan-a. Maqjan-eu mirnae aqyawf aer-eu, Aqyawf-euq aqlaf-anr smrcaeq taf-eu marbyawf hawr-eu byarghanr-anr ganqnae cawv-eu marbyawf-anr, ngar ngaq-euq aqlaf nae maqya teq khaw keuv-awr, maqya sawv haw keuv-eu gar-aq, ngar maqjan laer aer-eu mae. Tiqjawr par dzeur-ir-awr, zaqlanr deuq tiqpov par uiqle-awr jawr ngae, teungae pov-aq, Tormav khawf jawr-eu mae. Aqyawfmaf larghov kaf yawmuiq-aer kaf taeq taq-awr jawrluf mae. Yeqsur yawbae pov lof-aer larghov maqpan ni urlar-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi yawf-awr, Nawmaf nuisar of luf-ur laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aqlaf ngaq-euq lafkhawf-anr sawv haw-awr, byarghanr-anr ganqnae cawv-euq marbyawf-anr khawf sawv haw lar-awq. Maqjan coer-eu nuima taq-anr, nuima povpov lavlav-aer maqpar noeqni jan-awq laer aernaeq ngae, Tormav toeq khaw sawv haw-awr aer-eu, Nawr-aq, ngaq-euq Sanqpaq hawr ngaq-euq Miqyaer mae laer aernaeq ngae, Yeqsur aer-eu, Tormav-or, nawr-aq, myav-anr mawr laf-anr yaq ni ngaq-anr mawr duq-eu mirnae jan te laq. Ngaq-anr maqya mawr-euq khawf, ngaq-euq garkawv yagaq-eu taef khawf jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq nuisar of mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaq yawmyaq ghaq Tormav lof-aer dur mae. Yawqha-euq myav-anr maqmawr, laf-anr maqya puq, maqya mawr, laf maqya keuv-euq gar-aq, aqcawq janaeq ngae-aq, maqjan mawf-a. Yawqha myavkhaeq tanqpuq le-awr nae hawr-eu, Aer ngar aer teulof-aer ngaq tawr laer aer-eu taefmae. Teumirnae Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Myavnuiv maqya mawr-euq khawf, aqcawq aer gar yagaq-eu taef khawf, jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer aer-eu mae. Yeqsur teulof-aer aer-eu teu-aq, aqdui-euq gharduq aertaq-euq mae. Iqnan aqdui Yeqsur-anr myavnuiv nae maqya mawr-a. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer aertaq-euq heu myavnuiv yamawr-euq navmaqtser muiqdzaeq mae. Jan-eu tsawrhaq-euq lafkhoer aqyawf jawr-awr uvlanr luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq Eqdeq yarkmr-anr nae nar, nuisar of-eu jeq povluf mae. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq aqdir nuisar of-eu jeq maqpov mawrnya-a. Irsaqyar yawhuiq 57 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, Aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr daef-eu saflar bif-awr, ngar aqyawfmaf-anr maqpar noeqdoer-aer tiqjawr-iq nuima maqpaer. Aqyawfmaf iqbax mr-awr nuikhanr huiqgar ngar nuima paer-awr, aqyawfmaf-anr khaeq-awr byaerdzae-euq ma. Aerkhawf, aqyawfmaf-euq nuima ghanr-awr, yawqha-euq nuinoeq geuf-eu maqbyaerdzae-a. Ngar-aq, aqyawfmaf-euq daefjeq daefkawv siqjir khawf, aqyawfmaf-euq nargawr ngar lavsav ma. Ngar aqyawfmaf-anr sheuqghae ngaeqghae naeq-awr, cawngoer ngoerluf-eu deuq nuima bi sharlar ma. Dawqpae garmanr kharjawr-eu tsawrhaq-anr nuisar of-eu jeq ngar bif ma. Ngaq-euq tsawrhaq-anr ngar nargawr lavsav ma. Aerkhawf, khaqyae-eu tsawrhaq deuq-aq, irluv dzae-eu maqnaqler-aer, yawjawf yawlaf beuqpov dov-eu lavsav lof-aer tiqjawr-iq yawsar maqof-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq nuisar maqof-a laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq aqdir nuisar of-eu jeq maqpov mawrnya-a. Pov mawrnya ma laer ja aer-eu khawf, maqyif maqgmq-eu jaqmyawf-eu nuisar taef-aer pov mawrnya-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 3, mirkhanq sar-awr guvkhar maqya laer aqcawq jaluf ngae, luq-ir ser-ir-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav keuvle taef-a. Yaq ciqder le-euq aqma tiq ghaq uqma nardov lar-eu lof-aer japyuq ni ga keuvle-awr, aqyawfmaf maqdzeur-ir nya-a laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur taef-aer aqdir yif-eu nuisar of-eu jeq bifnya-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 9 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, Yeqsur-aq, nuisar of-eu Sanqpaq mae laer aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 27 lafkhoer-anr tiqpov hawsher. Yeqsur aqdui-anr aernaeq laf-eu, Ngar nuima sarlaevni ghae-eu jeq, ngar nawmaf-anr bif yaf-eu ma. Ngar-aq, mirtsaq yaq bif-eu lof-aer bif-eu maqngeur. Nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq yanq, guv-eu nuima taqanr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghofdaef lar-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, nuisar bifnya-eu mae. Tiqjeq-aq, guvluf ngae Sanqpaq Yeqsur nuisar bifnya-eu mae. Zaqlanr deuq Yurdav tsawrhaq-anr guv-awr larghov piqtaeq taq-awr, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu arnan-anr caev yaf taq-awr jawrluf mae. Aqyawfmaf Yurdav tsawrhaq-anr guv-eu mirnae caev yaf taq-awr jawrgar, Yeqsur uvlar-awr aqyawfmaf-euq maeqshi yawf-awr nuisar of luf-ur laer aernaeq-eu mae. Nawr guvguv-aer jawrluf te laq. Yeqsur nawq-anr khawf nuisar of luf-ur laer aernaeq luf mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui noeq maqdov ngae Sanqpaq Yeqsur nuisar bifnya-eu mae. Aqyawf-euq aqlaf hawr-eu aqyawf-euq byarghar-anr bimawr-euq mae. Laqyaq-anr smr saeq nae bitaf taeq-eu aqlaf lafkhawv-anr hawr-eu byarghar-anr yaerdeuq nae ganqnae cawv-euq marbyawf-anr yamawr-awr zanqler-awr, aqjeq laer aermawf-eu nga laer noeq maqdov-eu gar, ngaq Da ngaq-anr khaerlef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr khaerghae lef ma laer aernaeq-eu mae. Aqdui aqjeq mr khawf, aqdui taef-aer zanqler taq-awr noeq maqdov ni bishaq-eu laer maqngeur-a. Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu lof-aer, aqdui-anr khawf aernaeq laf luf-eu gar narhaq-awq. Nuisar of luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, yawqha taef-aer tiqjeq-anr-iq noeqngae maqdov-aer ghawqshaq-aer ghaeluf ngae khawf, Yeqsur nawq-anr nuisar bifnya mae. Zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur aqcawq nae nyaef-awr lafyaq khoertav tafsaef-awr, lmqbymr-anr bafpanq taq-awr jav ngae, Yurdav tsawrhaq deuq aqyawfmaf-anr khawf nyaef-awr diqsaef lar gar guv-eu mirnae, zaqlanr deuq guv-awr ghawqshaq-aer ghae-awr, nymr tiq nymr-anr caev yaf taq-awr, larghov kaf kaf taeq taq-awr jawrluf-eu mae. Yeqsur ghofdaef lar-awr, aqyawfmaf jawrgar urlar-awr, aqyawfmaf-euq khoertav saf baw-awr, nawmaf nuisar of luf-ur laer aernaeq-eu mae. Teungae zaqlanr deuq laqkhaq caer-awr nuisar of lar-euq mae. Yeqsur nyiq pov tiqpov par urlar ngae pov-aq, Tormav khawf jawrluf mae. Larghov piqtaeq taq-euq khawf maqpan ni urlar-awr, aqyawfmaf-euq ghanrcae yawfluf mae. Nawmaf nuisar of luf-ur laer aer-awr, Tormav-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aqlaf cawqlaf-awr byarghanr-anr kheuq khawf, maqjan coer-eu nuima taq-anr, jan coer-eu nuima anr-awq laer aernaeq-eu mae. Zaqlanr deuq Yeqsur ghofdaef lar-euq nar, mawr baebae ngae pov zaqlanr nuideuq mawr-euq khawf, Tormav maqya mawr-euq mirnae maqjan-a. Cawqdeuq aernaeq khawf maqjan coer-a. Teumirnae Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr maqya mawr-euq khawf, aqcawq aer gar yagaq-eu taef khawf jan-awq. Jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Nuisar of luf-ur laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer durni nawr khawf maqjan laq? Maqjan coer-eu nuima anrnya siq laq? Yeqsur aq jov-aer aertaq-euq la? Ngaq-anr maqya mawr-euq khawf jan-awq. Jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Nuisar of mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqjeq-eu garkawv-aq, ghofdaef lar-eu Yeqsur nuisar bifnya mae laer aer-eu garkawv mae de. Zaqlanr deuq Yurdav tsawrhaq-anr guv-eu mirnae, aq jov-aer jawrgar Yeqsur urler-euq ta. Larghov kafkaf taeqtaq-awr ciqcurni jawrgar Yeqsur urler-eu mae. Aqjox-aer urler taq? Larghov maqpan ni urler-euq mae. Aqjox-aer larghov maqpan ni urler nya ta? Yeqsur aqjeq pyeuf-eu ta? Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, larghov maqpan khawf urler nya mae. Yeqsur yawsanr taef-aer pyeuf ta laq? Maqngeur-a. Yawsanr taef-aer pyeuf nar, cawq maqcawq nya, jaq khawf maqjaq nya, aqlaf khawf maqtoeqciv nya. Yeqsur-aq, toeq khawf toeqciv nya, aqlaf khawf toeq nya, tiqkawv lof-aer dawq khawf ngaeqcawq nya-awr, jaqtaf dawrtaf nya-euq mae. Aqyawf ghofdaef lar ghaq-awr zaqlanr deuq naeq-aer, 40 nan 40 mir cawqcawq taf-awr jaqtaf dawrtaf-awr jawr-euq mae. 40 nan jeu-ir nar, yawqghaq navluf mawrmawr-aer mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-euq lafkhoer aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqdui guv ngae, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr nuisar bif nya mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui noeq maqdov ngae, Sanqpaq Yeqsur nuisar bif nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha taef-aer tiqjeq-iq noeqsur maqdov ni tanqyanq taq-awr, shaqshaq-aer ghawqshaq shaq-aer ghaeluf ngae khawf, Yeqsur nawq-anr nuisar biflaf nya mae. Teumirnae, Yeqsur-euq nuisar-anr khageuf-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-euq Miqyaer-euq dawqkhawq narhaq muiq mir-a lor. Miqyaer-euq dawqkhawq-aq, arpoeq khavdui dui-eu dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawqkhawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr yurgeuf nar, aqdui-euq daefzir muiqlar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq zale taef-a. Iqnan-euq aryamq heugar jir maeq de. Nishawq partanq dzoerlar ma. Baqmeuq Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq ngeuqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Ngaq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq yaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr ngawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqmeuq-eu Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Baqmeuq-eu Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq. Nawq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car jaceuq, deuq yaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr ngawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqmeuq-eu Miqyaer-anr jaceuq, cardawq car jaceuq, deuq yaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr ngawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqmeuq-eu Miqyaer-anr jaceuq, cardawq car jaceuq, deuq yaer-awr jaceuq, guiqlanq deuq yaer-awr jaceuq, nuima saflar-awr ngawr dawqtawv guiqlanq lawr ma. Baqmeuq-eu Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Baqmeuq yawf-aer duishawr Miqyaer-or, baqmeuq yawf guvjawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byaqtaq ma. Nawqbaoq deuq nae baetaq gar, nawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq nawr uvlanr-a. Jeqhu khawf maqjeq ceuq Miqyaer-or, baoq muiq yawkawr dzawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer ha dzawr dawqtawv, daefluf saflar ha dzawr dawqtawv, daefluf baoq heu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir bae-eu Sanqpaq. Baoq heu yawdawr shawr Miqyaer-or, baoq heu yawgor dzawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngar lar-awr byavtaq ma. Nawqbanq deuq nae baetaq gar, nawqbanq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq-anr nawr uvlanr-a. Jeqhu khawf maqjeq ceuq Miqyaer-or, baoq heu yawgor dzawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer ha dzawr dawqtawv, daefluf saflar ha dzawr dawqtawv, daefluf baoq heu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir bae-eu Sanqpaq. Jeqhu khawf maqjeq ceuq Miqyaer, baoq heu yawgor dzawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiq ghaq taef. Mqtav ghaqkhaer ha dzawr dawqtawv, daefluf saflar ha dzawr dawqtawv, daefluf baoq heu Miqyaer-anr jaceuq, mqmir bae-eu Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir naeqmyawf ya. Jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir, jaceuq ngae maqjeq maqmir naeqmyawf ya. Sanqpaq, Sanqpaq, Sanqpaq. Mqmir bae-eu Sanqpaq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae yagaq-eu garkawv deuq-anr maqghov shaw nya-awr, narhaq mawf-eu maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq byaev byaev-awr, noeqshaq noeqzanq luf-eu maqkaq, guiqlanq bi sharcaw mawf nar, ngamaf guiqlanq sharcaw naeq ma. Hawr-eu Miqyaer gar mr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq cawqcawq mawf-awr, nuinoeq nuidur bif mawf-eu maqaer, Aqkaq sanqbof, Taiq sanqbof, Manq sanqbof, Laqbuiq sanqbof, Lar sanqbof, hawr-eu Gaqlaqpyur sanqbof-anr nae ngamaf jawrgar sanqbof bofnaeq laf-awq de. Aqkaq Radio, P.O. Box 74, Chiang Rai, Thailand, 54000. Tiqpov paraer ma. Aqkaq Radio, P.O. Box 74, Chiang Rai, Thailand, 54000. Hawr-eu dawq ngaeqcawq mawf nar, 0813664364. Hawr-eu 0808496493. Naqbaf heu nyiq hmq-anr ngaeqcawq lef-awq de. Nawmaf ngaeqcawq lef-eu gar ngamaf dawqluf mar de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Hawr-eu Miqyaer nuisar of-eu jeq bi keuvle luf-ur.